Assalamualaikum, di dapur Bunda Santi lagi membuat klepon. Nonton videonya sampai habis ya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Bahan-bahan dan cara membuat sudah tertulis di video ya.